Salam alaikum. Aujourd'hui, on va faire lexique, unité 6, première semaine, voyage et souvenirs, page 170. Premier exercice, écris côte à côte les couples d'autonymes. On a des mots. On va écrire côte à côte. عندنا هنايا مجموعة تاع الكلمات غنكتبو الكونترير ديالهم كل حاجة والضد ديالها. Les mots sont nouveau, perdre, gentil, noir, haute, début, longue, blanc, courte, gagner, méchant, ancien, fin, basse. On va chercher pour le premier mot, nouveau. Quel est le contraire de nouveau? Nouveau, il y a جديد. C'est nouveau, c'est ancien. Ancien, il y a قديم. On va l'écrire. Nouveau. Contraire. Ancien. Perdre, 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 il y a خسر. Contraire, gagner, gagner, il y a ربح. Gagner. On a gentil. كنقولوا quelqu'un gentil, زعما gentil بحال ظريف ضد ديالها contraire هو méchant. méchant قبيح. méchant. On a noir. noir أسود. أسود contraire هو blanc. On a haute. haute شي حاجة haute عالية. haute. contraire c'est basse. basse يعني مثل هذه مرتفعة. haute مرتفعة. basse هي منخفضة. basse. on a début. début بداية. début. contraire هي début début fin. fin هي النهاية. longue. longue شي حاجة طويلة. longue طويلة. courte. courte هي قصيرة. courte هي قصيرة. Pour la deuxième exercice, trouve les autonymes des mots suivants. هنا غادي نلقاو on a des mots وغادي نلقاو الكونترير ديالهم les autonymes. on a arrivé. arrivé هي مثلا الوصول. arrivé. le contraire c'est le départ. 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 monter. monter هي صعدة ولا هكا طلع. descendre. descendre. bon contraire c'est mauvais. mauvais شي حاجة كنقولوا bon mauvais بحال شي حاجة هكا خايبة. riche غني. contraire c'est pauvre فقير. pauvre. pauvre. pour le petit p, entrée. entrée دخول. sortie. sortie. plus. contraire c'est moins. plus moins. modeste. modeste بحال كنقولوا هكا متواضع. متواضع ونقول هكا orgueilleux. orgueilleux. orgueilleux كنقولوا فخور ولا متكبر. modeste بحال هكا متواضع. orgueilleux بحال هكا فخور ولا متكبر. près قريب. près قريب.
loin بعيد. bien mal. Je fais déjà bien mal. laver باش نغسل أولادها. salir difficile شي حاجة صعبة. facile ندير On passe au troisième exercice. Utilise des mots du lexique relatifs aux vacances et aux voyages pour compléter les phrases suivantes. هنا قالوا لنا غادي نديرو دي مو نضيفوا هنا دي مو عندهم علاقة بلي فاكونس بالعطلة وبالسفر. vacances ou voyage. باش نكملوا هاد الجمل. Pour la première phrase, avant de voyager, on a des pointillés, عندنا هنا نقاط. نديرو هنا شي فيرب بحال عندنا خصنا نديرو هنا ان فيرب. وهنا كاين ما فاليز في الكومبليمون دي ما فاليز. اشنو غادي ندير؟ دائما بغيت نكمل هنا الجمله خاصني نشوف اشنو من بعد اشنو كاين. avant de voyager ندير شي فيرب ما فاليز. اشنو غادي ندير؟ شنو هي ما فاليز؟ je prépare ma valise. كنوجد الباليزه ديالي. je prépare. je prépare ma valise. Avant de voyager, je prépare ma valise. كنوجد la valise ديالي. j'achète mon. on a un vide هنا عندنا فراغ. deux trains. j'achète كنشري mon شنو دو تران. اشنو كنشري؟ شي حاجه ديال التران. j'achète mon billet de train. La deuxième phrase, la phrase B, j'achète des. On a un vide عندنا فراغ dans des bazars. j'achète كنشري شي حاجه من البازار. اشنو غنشري من البازار؟ من نظركم اشنو كيتشرى من دون لي بازار؟ البازار هو المكان اللي كيتباعوا فيه بالاشياء التقليديه. j'achète des souvenirs. شي حاجه هكا نمشيو دي souvenirs. des souvenirs. j'achète des souvenirs dans des bazars. je fais des فارغ هنا à dos de cheval. je fais كندير دي. اشنو كندير à dos de cheval؟ لو دو دو شوفال فوق الظهر ديال لو شوفال هو الفرس ولا العود. je fais de quoi نديرو هنا je fais des promenades des randonnées. نقدر هنا ندير randonnée ولا promenade. randonnée avec deux e s. des randonnées هنا كاينه s. des randonnées à dos de cheval ولا نديرو promenade. نقدر ندير حتى promenade. انا نكتب لكم دو مو هنايا ديروا وحده فيها. promenade يعني كندير جوله ولا هكا على لو دو دو شوفال. randonnée ولا promenade. on passe à la phrase C. avec mes parents je. وكاين هنا poisson كومبليمون عندنا poisson مع الوالدين ديالي. كاينه جو كاين خصنا فيرب لان كاينه جو خاصنا هنا ان فيرب. دي بواسون. اشنو كندير لي بواسون؟ جو لي بواسون هو السمك. يعني شنو جو كاينه لي بواسون. جو بيش هو كنصيد. جو بيش دي بواسون اي نو كاينه شي حاجه هنا يكون سي ان فيرب برونومينال. علاش عندنا نو غيكون هنا سي ان فيرب برونومينال دون لا مير. في البحر. نو اشنو كنديرو في البحر؟ نو فيرب برونوم. فيرب سو بينيي غنديرو نو بينيون. الفيرب سو بينيي نو بينيون. عندنا le verbe nous baignons dans la mer. On passe à la phrase D. nous passons des merveilleuses. هنا عندنا فراغ. nous passons هي
دوزنا واحد الميرفيوز واحد رائعه شي حاجه رائعه شنو لي فاكونس اون باسون دو ميرفيوز vacances vacances. On passe au quatrième exercice. Écris 3 phrases où tu emploies le lexique relatif au voyage. هنا قالوا لنا غنكتبوا واحد 3 phrases 3 الجمل عندهم علاقه بالسفر. كل واحد يقدر يكتب الجمل اللي بغا هو. انا غنعطيكم اقتراح ولكن تقدروا ديروا الجمل اللي بغيتو نتوما. اي جمله بسيطه sujet verbe complément صافي جمل بسيطه ماشي شي حاجه واعره. chaque été nous passons nos vacances à Tanger. Point. Chaque été كل صيف nous passons كندوزو الفاكونس ديالنا في طونجي. بحال هكا جمله صغيره تقدروا نتوما ديروا sujet verbe complément ماشي شي حاجه كثير. La deuxième phrase. J'aime aller à Dakhla c'est une belle ville. J'aime aller à Dakhla c'est une belle ville. كنبغي نمشي لداخله حيت مدينه زوينه. Toujours la phrase on commence par majuscule et se termine par point. ديما في الفراز كنبداوها بماجيسكول وكنكملوها بpoint. Ici j'ai pas fait majuscule. Je au printemps je voyage à la campagne. Point. Au printemps يعني printemps هو فصل الربيع. je voyage كنسافر للبادية. Ça on commence toujours par majuscule se termine par point. صافي تقدروا نتوما تديروا دي فراز اخرين جمل اخرين ساهلين بسيطه يعني تبداو بماجيسكول نتوما وتكملوا بوين ديروا سوجي فيرب كومبليمون بسيطه من اختيار ديالكم لو شوا ديالكم. يلا بون شانس لي زونفون.